shwmai, pawb yn Ceredigion a Sir Benfro, Tudur sy'n ma, a mae'n amser i chi glocsio. Felly, newch siŵr bod digon o led i chi, gwisgwch sgidiau, trainers, rhywbeth sy'n gwneud bach o sŵn. Byddai hefyd yn defnyddio macin. Os oes rhywbeth tebyg gyda chi gytre yn y tŷ, allwch chi defnyddio tywel bach sy'ch chi llestri, allwch chi defnyddio sgarff neu hyd yn oed tinsel. Unrhyw beth chi'n meddwl chi'n gallu neidio. Iawn te, ni'n mynd i wneud bach o glocsio, a ni'n mynd i wneud hyn i gan nadoligaidd matoids nes ymlaen, iawn? So, y symudiadau, gynta cerdded clocsio, rhwydd. Just cefen lawr, wedyn yn fflat. Cefen lawr, sodwl gynta, wedyn lawr yn fflat. Wedyn nôl, mlaen gynta lawr, mlaen, lawr, mlaen, lawr. Ok, so 4 mlaen a 4 nôl. A to, ewch. 1, 2, 3, 4 a nôl. 1, 2, 3, 4. Da iawn. Pitter patter fydd wedyn, iawn. Pitter patter, ni'n pwyso'r un cos, cico y sodwl lawr wedyn. O un i'r llall. Byddwn ni wastad yn dechrau'n araf. A wedyn, byddwn ni'n gweud dwbl y cyflymder. Mae fel rhedeg. Yn gyflymach fel hyn. A weithiau, gyflym. Ok. Yn dilyn pitter patter. Skipon yr unfan. Ond chi'n mynd i godi cwrs o un ochr i'r llall. Chi'n gwneud na? Swingwch y coesau, nôl ymlaen. A weithiau troi rownd hefyd mewn cylch. Da iawn. Ar ôl y coesau'r ochr, byddwn ni'n gwneud toe heels. Ok, hwn falle yw'r peth anodda. Mae un trod yn mynd ar y tro. Nôl, mlaen, croesi a nôl mlaen. Okay? Wedyn cos chwith. Nôl, mlaen, croesi a mlaen. Wedyn cos de. Nôl, mlaen, croesi, mlaen. Chwith, nôl, mlaen, croesi. Dde, nôl, mlaen, croesi. Chwith, mlaen, croesi. Dde. Chwith. Ok, byddwn ni'n neud na 2 araf, wedyn 4 cyflym os chi'n gallu. Byddwn ni'n marfer hwnna nawr, barod, ewch. Nôl, mlaen, croesi, mlaen, swap. Nôl, mlaen, croesi, swap, cyflym. 1, 2, 3, 4. Da iawn. Wedyn, pethau bach yn rwyddach nawr, ok? Codi coesau a rhoi clap o dan o fel hyn. Chi'n gwneud hynna? Codwch y coesau. A weithiau fyddai'n gweud wrth chi roi clap uwch ben hefyd. Uwch ben o dan. Uwch ben o dan. Uwch ben o dan. Rhwydd. Ac yn ola, tynwch y macin mas neu defnyddiwch sgarff neu be bynnag sydd â chi. Weithiau byddwn ni'n gallu gwneud bach o pitter patter. Hyn, neidio drosto fel hyn. Iawn? A os chi'n gallu gwneud na falle, nôl, fela. Os chi mon yn gallu gwneud mlaen, newch mlaen, neu nôl, neu jyst neidiwch yn yr awyr os chi ddim yn defnyddio macin. Iawn. Byddwn ni'n gwneud pob dim dwywes a fydda moyn clywed hoi ar y diwedd. Dyma ni'n mynd. Mae'r gân mae'n dechrau'n ysgafn neis. Matoids. Mae'r nadolig wedi dod. Felly cerdded yn gyntaf. Barod. Mlaen. 1, 2, 3, 4, nôl. A to mlaen. 1, 2, 3, 4, nôl. Pitter patter araf. O, chi farw ni fynd yn gloi. Woo! Nes i fan yn pigo mewn. Pigo'r ochr. Troi rownd. Toe heels, araf. Cyflym. Clap o dan y coesau. Ar ben. A ti ôl os ti gallu. Reit te, macin mas, yn barod. Cytgan, codi mynd. Pwysi.
coesau! Arben! A jwmpo! Martin, jwmpo! Eto! Woo! A nôl! Hwys! Cewch amdani! Sawl gwaith! Chi'n gallu jwmpo! Hwwa! Ahoi! I, dau, tri, hei! Gobeithio bod chi'n enjoio hwnna. Nadolig llawen i chi gyd. Woo! Joiwch yr oia.